Les liens brisés, la tragédie d'un amour Maasai. Dans les vastes plaines dorées de la savane africaine, sous le ciel infini, s'élevait le village des Maasai. C'est ici qu'Amani, une jeune femme au sourire doux, mais aux yeux emplis de détermination, avait grandi. Elle était la fierté de son clan, promise à Kwani, un homme puissant et influent, digne représentant de l'honneur familial. Mais le cœur d'Amani appartenait à un autre. Un amour interdit, secret, qui brûlait dans l'ombre depuis l'enfance. Mozi, ami d'enfance d'Amani, était un guerrier courageux et intrépide, mais aussi l'ennemi aux yeux de sa famille. Issu d'un clan rival, il était celui que les anciens interdisèrent de fréquenter, celui dont le nom ne devait jamais être prononcé à voix haute en sa présence. Pourtant, depuis leur enfance, Amani et Mozi avaient partagé des moments de complicité et des rêves d'un avenir libre, loin des chaînes de la tradition. Leurs jeux innocents sous le grand baobab s'étaient transformés en sentiments profonds, qu'ils dissimulaient avec soin sous le voile du devoir. Mais à l'approche de son mariage arrangé avec Kwani, Amani sentait son cœur se briser. Chaque jour, elle voyait Mozi de loin, un regard partagé, une promesse silencieuse que leur amour, bien que condamné, ne disparaîtrait jamais. Mozi, lui, rêvait de la libérer de cet engagement, mais savait que défier les anciens équivalait à braver un ouragan. Les traditions étaient ancrées plus profondément que les racines du baobab millénaire. Le mariage d'Amani et Kwani approchait à grands pas. Kwani, un homme fier et possessif, sentait l'éloignement de sa future épouse, bien que jamais elle n'eût osé lui avouer son amour pour Mozi. Mais un soir, sous un ciel étoilé, Kwani les surprit. Cachés derrière les arbres, il les vit se parler, se sourire, partager un regard que seuls deux amants pouvaient échanger. Le poison de la jalousie s'empara de lui. Le lendemain, la colère de Kwani éclata comme un orage, en pleine saison sèche. Usant de son influence et de son pouvoir, il accusa Mozi d'avoir trahi l'honneur du clan et exigea que le conseil des anciens prenne des mesures. Le verdict tomba comme une épée. Mozi serait banni. Il ne pourrait plus jamais poser le pied dans le village. Amani, dévasté, supplia en vain les anciens de revoir leur jugement. Son père, pris entre son amour pour sa fille et son devoir envers la tradition, ne pouvait défier les lois ancestrales. Mozi, le cœur brisé, fut contraint de quitter les terres qu'il avait toujours connues, marchant seul à l'aube, les pieds foulant la terre aride du chemin qui l'éloignait du village. Derrière lui, Amani, impuissante, le regarda partir. Ses larmes coulaient, chacune tombant comme un adieu silencieux. Elle savait qu'il ne reviendrait jamais. Son âme était divisée entre l'amour qu'elle portait à Mozi et le devoir de rester auprès de Kwani, l'homme auquel elle avait été promise. Le jour du mariage arriva. Amani, parée des plus beaux bijoux de perles, se tenait aux côtés de Kwani, sous l'arbre sacré du village. Les chants et les bénédictions des anciens remplissaient l'air, mais dans son cœur, tout n'était que silence et vide. Kwani, victorieux, affichait un sourire satisfait, inconscient de la douleur qui consumait Amani de l'intérieur. Sous ce grand arbre, lieu de tant de souvenirs partagés avec Mozi, Amani réalisa que bien qu'elle s'ait perdu son amour, elle ne pouvait effacer les sentiments gravés dans son cœur. Ce jour-là, elle se maria à Kwani, mais son esprit, lui, resterait toujours lié à celui qui avait été banni, à cet amour brisé par la tradition, mais immortel dans son cœur. Et ainsi, dans la savane éternelle, sous l'ombre des montagnes, une histoire d'amour maudit s'acheva, non pas dans un éclat de lumière, mais dans le silence déchirant de l'âme. Un amour que les anciens avaient écrasé, mais que la terre et le vent chuchoteraient pour toujours à travers la savane.